Elle vagabonde, la misérable, au milieu des terres de fantômes et des épis de blé usés par l'insouciance. Elle vagabonde, cette misérable, depuis que la curiosité est morte, écartelée près d'une télécommande. On l'a retrouvée un matin, immobile, inanimée et fade. Elle vagabonde, la misérable, car l'envie est dans le coma de l'Occident, cachée au fond d'un hôpital en ruine, par les villes. De longues robes rouges assassinent les pommettes des enfants et des lunettes de faux diamants gouvernent à présent sur le savoir. Elle cherche la misérable, où le rire subsiste. Ils peuvent bien brûler, raser, piller toutes les forêts pour priver chaque poumon d'oxygène offert et continuer de scier les membres d'une humanité déjà mutilée. Elle sait qu'un cœur volontaire saura toujours marcher. Du rien, il fait sa force, et du vide, il invente le mot beauté. Oui, misérable, cherche. Cet espoir fragile est toujours attaqué. Lorsque les écrans se taisent, son cri d'égaré perce la crête transparente d'un nuage. Oui, misérable, marche, grimpe jusqu'au sommet. Là, tes pupilles se dilateront jusqu'à se rejoindre derrière ton crâne, et tu absorberas le monde dans son ensemble, sans fragment aucun, et donc sans choix. Tes tympans pousseront jusqu'à tes chevilles, pour qu'enfin vibre l'Amazonie à Paris. Tes cheveux irrigueront la terre jusque dans la bouche des enfants de Gaza. Ta peau recouvrira le corps des oubliés, dans cette morgue générale appelée société. Tes mains seront coupées et tes doigts bouqués, pour tendre sans pensée isolée, tandis que tes ongles, en lances infinies, aveugleront les souverains égoïstes, pour qu'une fois ils puissent écouter le tambour vivant d'une poitrine. Vagabonde, ma misérable, délivre-nous de ces lignes en abolissant les combats. Loin du mythe, système monétaire moderne. Voilà qu'un point sur la carte devient contour évaporé, sous l'orchestre des rires las de Bourbon vieillis. L'histoire s'effondre avec la mélodie des bombes. Les bois antiques des murs vibrent en haut du long building, et rien n'use le bal des costards d'ivoire. La fête, la fête, la fête, et l'or brille, plus que les étoiles mortes au fond du nouveau ciel postère. Au paroxysme de l'orgie s'ouvre la gueule des gargouilles, offrant l'alcool de sperme tout frais au peuple sans dents venu assouvir sa faim sous les fontaines d'argent à valeur d'hologramme. Dansons, dansons, l'injustice est illusion. Fait-on donc nous aussi notre condition d'âme foulée aux pieds pour entretenir le passé et la mémoire des esclaves morts pour que nous parvienne l'idée de l'espoir. Bouffons les excréments écrémés de la pourriture des saisons, en intraveineuse dans les mamelles et les poumons. Rions des blagues en conserves et acceptons d'être les cloportes bénévoles des grandes décisions. Le globe de fer continue sur sa lancée, tournant et tournant toujours et plus vite dans l'axe des désespérés volontaires. Liberté, liberté, je crie ton nom. Et l'abîme me répond. Quand les portes se ferment, dans la cadence d'un chagrin à la peau dure, et que s'émerveille le mouvement de la découverte, derrière l'erreur se trouve l'inattendu. Les chevilles perdues balancent au rythme traditionnel de l'incertain. Sommes-nous si soumis, pauvres humains? Quelles sont ces chaînes qui nous broient pour empêcher l'avenir comme le passé d'être seulement une flamme à proximité? L'impossibilité de ne pas avoir peur, le désastre du questionnement, s'enfoncer dans le songe, oublier. Savoir, tirer les conséquences, oublier, dormir, croire,
ne reste que la croyance. En qui? En quoi? Et sans importance. Alors si je prends une feuille de bois et que je la laisse tourner sur mon ventre, mon âme sera-t-elle la boussole d'elle-même? La flottaison du passage, pour arquer ses mollets en passerelle, se laisser piétiner par les ombres, avec la malice éveillée. Les seins en bulles de savon qui éclatent au firmament. Jouir sous un tapis d'épices. Je ne sais pas si j'ai trouvé ma feuille de bois et ne suis pas sûre de ce en quoi je crois. Mais quelque chose est certain, c'est que nous avons tous, au bout de notre langue, une boîte d'allumettes pour continuer d'éclairer la nuit. Il est grand temps de s'en servir.